bro, nih kita mau ngambil kekancangan. Nih, ini nih akang juple nih. Ada nggak? Anak kabur. Aduh. Pakai itu tuh? Hah? Pakai senter? Iya naon. Aduh untuk gitu bah. Oh di oborkeun. Oh. Oh aya. Ayah. Nih mau nyari kekancangan dulu guys. Tah, nya. Baru dapat satu guys tuh. Kekancangan. Cenah ya umpan gacor, katanya umpan gacor tuh sama si sampai penglaris ikan sebelah. Tuh umpan yuk. Cuaca pagi ini malehoy. Waduh, dari semalam dihajar angin, akhirnya buntak sampai ke Mongkor. Angin kisaran 27 km per jam. Barat cepat nih, barat cepat, disebutnya barat cepat.
kita cari lagi. Aku mancing di pinggir. kebenangan nyengir. Mancing di pinggir. Nih nyari samge. Yang penting judulnya mancing. Oke. Dia lagi ajan. Bang Laris, samge. Tuh, ya. Cainya ke jeronya. Karena jero tas. Emang Iya naon jersey ge basuh. Dendep wah apa aja dia. Habis.
Pada jong berarti nya. Hah? Itu pada jong berarti. Rata. Dapat lagi nih. Nih. Tapi nggak ada kakapnya. Kakapnya ke bawah angin. Kakapnya ke bawah angin. Aduh. Mahal yuk. Tuh. Sedih mau diceritakan. Sedih cina. Mendingan ulah cerita. Aduh. Alhamdulillah dapat pari, angin kencang masih dikasih Rizki tuh, pari guys, ya lumayan lah buat disemur ya. Oke, barat cepat nih, kisaran